10 türlü yemdik kaseti bar ğajayıp susun. Üy jağdayındağı recepti ısınamız. Birinci sizlerge 10 türlü paydasını ayta ketik. Sosun kalay jasalu kerektigine toxtalamız. Birinci katerli ısıkta aldın ala yemdeydi. Ekinci, bağır, büyürek jane ıyğı bezin türlü aurulardan saqtaydı. Oğan qosa oyuq jaranı yemdeuge kömektesedi. Üçüncü, өкпеге пайдалы, жүректің түрлі ауруларға шалдығуына және жоғары қан қысымынан сақтайды. Төртінші, иммунитетті күшейтеді. Бесінші, көздің көруі, шаршағанда және кебуден көмектеседі. Алтыншы, физикалық ауыр жұмыстан немесе жаттығудан кейін пайда болған бұлшықет ауруларын жояды. Жетінші, токсиннен тазалайды, ішектердің жұмысын жақсартады, теріні нәрлендіреді. Сегізінші, асқазаннан шығатын жағымсыз иісті жояды. 9-шы, аллергиясы бар адамдарға да пайдалы. 10-шы, бұл тек әйел адамдарға қатысты. Етек кірлік шаншуды жеңілдетеді. Бұл сусынды дайындау үшін бізге керегі 1 қызылша, 2 сәбіз, 1 алма. Бәрін жуып, қабығын аршып, шырын сыққыштан өткіземіз де, шырынды бірден ішіп аламыз. Шырының дәмін ерекшелендіру үшін лайм немесе лимон қоссаңыз болады. Бұл сусын қарапайым болғанмен емдік қасиеті ғажайып, 3 ай қабылдауға жет. Денсаулық көп ұзамай қалпына келіп, нәтижесін байқайсыз. Назарларыңызға рахмет, пайдалы болды деген ниеттеміз.